Bareh dulu. Gabah, eh. Gabah itu, eh. Gabah. Koh, koh, koh. Koh, koh, koh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami dan selamat menyaksikan hari-harian buruan kita, di mana lokasi buruan kita pada hari ini adalah Buruan Lansano, Kanagarian Sipucuik Induak, Kecamatan Lima Koto Kampung Dalam, Kabupaten Padang Pariaman, Provinsi Sumatera Barat. Bagi rekan-rekan yang menonton video, mari bantu dengan cara di-like, dikomen, dan di-subscribe, dan juga di-share agar rekan-rekan kita yang lain juga bisa menemukan video ini. Lapeh dulu. Cak sini lah. Dilewahan ya. Oke, sanak, dek karano buruang kito agak sulik lokasinyo, sanak. Ndak ado babi yang tembus untuk lai kalua. Untuk itu, kito masuak ka dalam rimbo, sanak, giriangan tukang bajie, mudah-mudahan main tukang bajie kito dapek mancaliak babi, sanak. Itu bilang tarah pula. Tadi ko urang teh tu dah. Lolong tu, Pak. Yo, Cino gantiang. Nah. Lolong tu rancak. Oke, sanak, kito mancari lokasi yang mantap, sanak, yo. Karano medan kito agak sulik, kito harus hati-hati untuak mambawa sanapang, supayo sanapangnyo indak maledak tanpa disingajo. Allah Akbar. Elok, Pak. Up. Biko maluncua, Pak, kawah ko, Pak. Up, guys. Mano cak labuah, Pak? Kito harus telusuri sanak sampai dapek lokasi tampek pelintasan babi atau tampek nyanggong ataupun tampek barengge baso lamo sanak. Mudah-mudahan kito basobok dengan lokasi yang mantap. Tingga layang tu. Wah. Bukik dulu bawah, eh. Yo. Kencang ka bawah tu. Ka tangah ko dijaga apa? Gabah. Gabah itu. Gabah. Koh, koh, koh. Koh, koh, koh.